Cześć, z tej strony Journixel i witam was w Shakes at Fidget. Gra jest popularna, mega popularna, więc już ja od razu sobie się zalogowałem, już mam konto, więc zaczynamy grę na karczmie. Najmniej zadanie, co tu nam mamy? Doświadczenie niezbyt mało. Nie tu kasy, 11. Dobra, nie będzie to. Okej. Co tu mam? Nie ma... Okej, wiem, ale warto. Okej, dobra. Szybko się rób. Ja już wam pominę, żeby tutaj nie było takiego, no wiecie, pidolenia, że niby tutaj za długo to trwa, więc... Dobra, jestem już. Pancerz... Jezu, co tu się dzieje? Dobra, ja wam zrobię przerwę. Kurno. Miałem tam małe problemy, właśnie moja mama coś tam gadała, ale nieważne. Szybko się wczytuj. Okej. Sorry, że tak głośno. Stary człowiek, 17 doświadczenia. To jest najlepsza, przyjmij. Już od razu pójdziemy do tego. Mamy tylko to, a to idzie tu. Dobra. Nowy towar. A ty chcesz nowy towar, tak? Dobra, bierzemy to. Okej. Muszę tu sobie pozarobić, bo to jest naprawdę ciężka gra. Znaczy, ciężka, fajna jest, mi się podoba. I tak mnie nagrywa, nie? Czy ja tu widzę ze Star Warsów? Gościu, masz Zeza. Jak może mieć ze Star Warsów? Znaczy, no nie masz Zeza, tylko masz oczy połączone. Okej, nieważne. 12 sekund, stary człowiek, 2 minuty. No, taka gra fajna, nie. Mi się bardzo podoba. Nie wiem jak wam. Nie wiem jak się przyjmie na kanale, ale mam nadzieję, że powitacie to ciepło i gorąco. Dobra, pomnik, okej. Postać, drugi level. Już więcej weźmiemy. To idziemy szybko do zbrojownia. Sprzedajemy. I kupujemy coś nowego. 24. Ile to w ogóle zadaje? Nie, okej, nieważne. Pancerz, blok. To tu jest takiego fajnego. No jesteśmy. Kurno. Dobra, nieważne. Kupujemy to. Niech to będzie już. Dobra, idziemy do karczmy. Bierzemy ciebie znowu. Zbójcza ciekawość. 23, czy ten mało doświadczenia wąsy. Okej. To niech sobie się robi. Ja tu szybko pójdę w gildia, sala chwały. Możecie już niedługo robię. Może gildię zrobię, gabinet. O, może do gabinetu pójdziemy. Nie, gabinet magii. A, gabinet magii. Inteligencja. Gościu. Tyle. Zręczność 2. Weź mnie tutaj, nie śmiesz. Okej, nie mam. Dobra, nowy towar bierzemy. O kurno. To jest sporo. Masz coś nowego. O, w końcu. Obrażenia na 7,7. 3 na 5 to jest lepsze. 2 na 6. No to wzięlibyśmy to, nie? Tylko czekajcie. Kartma zrobione. Dobra, nieważne. Okej. Ciebie już przyjemy od razu. Może ten 224 tego. No to już wiemy, portal do pieki. Przyjmij. Okej. Szybko tutaj zbrojownię. Kupujemy to. Sprzedajemy ci to. Okej, nie mamy. 4. Jezu.
Jednego grzybka, 1 złoto. No to niestety. O, ale fajny sztylecik. Może sobie kupię. Ja na razie tutaj pominę walkę, bo tu już 9-5 minut nic nie robię, nie? To na razie. Dobra, już jestem. 4, 3, 2, 1. Nie chcę tak przedłużać, nie? Żeby to nie czekaliście za długo. Okej. Postać, poziom 3. No to na razie szybko idzie, nie? Żeby wprowadzić opis postaci. Nie. Grzybiesz postać. Stajnia, zbrojownia. Więc dobra, dawaj. Tu już coś lepszego. Kurna, gościu, ty jesteś jak nie wiem co. Dobra, nieważne. Poziom 3. Nie wiem, szybko do karczmy. Garnek, po co mi garnek? Okej, przyjmiemy to. I od razu ja automatycznie robię przerwę, żebyście nie czekali. Dobra, jestem. Wygrywasz. Gościu, jesteś za stary na to. Jesteś za stary na takie sztuczki. Nie pozwolę się tak oszukiwać. Jesteś potworem. Nie lubię cię. Nie lubię cię. Jesteś za potworem. Zbrojownia. Jest. To bierzemy sobie kapciuszki na bogato. Mam 25, to już sobie pójdę. Nie zależy tylko to. Okay. To mało złota. Dobra, no to ile tu już odcineczek trwa? 6 minut. To jeszcze sobie porobimy troszeczkę w karczmy. Taki no nowy kupca i kasa mi się podoba. A doświadczenia jest sporo. No dobra, nie będzie to. Niewolnik kupca, dobra. Zrobię te przerwy, bo... Okej, jestem. Nic, tutaj ja nie mogę, jestem tak jakby muchą na plamie. Czemu? Kutne jest, czarodzieju. Mój łup ja ci sprzedam i nie oddam nikomu. Ale się nie zmywał. Okej, bioremy to. Pancerz 29. Kto by taki gówno kupował? Nie ogarniam. No, to już troszeczkę lepsze. No, ja już chyba z wami pożegnam, bo to już widzę, ile to dzisiaj. Dobra, o, jeszcze karczmę zdążymy zrobić. Nagrywa. Nagrywa to. O, nagrywa. Ok, to karczmę robimy. Czarni księże. 190. Ok, ja to szybko zrobię. Dobra. Grałem. Ok, szybko jedziemy tutaj. Ile to ma? Czyś to samo. Masz to. Ha. No to już odcineczek, jak widzicie, spory. No to ja już się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał, więc piszcie w komentarzach, co chcecie więcej z Shreksa. Ja się z wami żegnam. Pum!